amigos de LuzMarina y grupo de LuzMarina. Pepe y Juan Moyano, que graba, esta mañana han puesto los patines de la vela y si veis están ya todos perfectamente. Estamos probando el barco va genial. Ahora mismo hace un día precioso, así que aprovechar. Yo desgraciadamente me tengo que ir para Córdoba, pero aprovechar que hace un día perfecto y mañana seguramente lo hará igual. Así que nada, os mando un beso y un saludo.